Mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere yuko mumeze neza muherereye hose. Ni Olivier Hakizimana hamwe na Nyamoya Nathalie turi kumwe n'uyu munsi. Tongeye guteka iteka ryo kubakira muri ibi biganiro tumaze iminsi tugira aho turiko turabona impact canke influence temperama igira mu migenderanire dufitaniye n'abantu, mu migenderanire tugirana n'Imana, mu migenderanire tugira mu vyerekeranye no kurera abana bacu canke uko twarezwe natwe, tukabona usi n'uruhara rw'amatemperama mu bana bacu uko bidevelopa canke uko bakura. Twarabonye rero novuga iyo temperama, turabona abana baba melancholique uko bameze, turabona abana baba colérique uko bameze. Uyu munsi tugomba kwiga turabe abana baba phlegmatique uko bameze kuko nabo barabaho. Mbega nibiki bibaranga, nizihe ntege nke, nibihe ushobora kubamenyerako, ni gute umuntu ashobora kubafasha, n'ibintu bitandukanye tuza turababwira ivyo twize, ivyo twasomye, ariko tubibuza yuko iyo atari uhoraho yubatse abubaka bubakira ubusa, iyo atari uhoraho arinze abarinda barindira ubusa. Ibi vyose n'umukungugu, n'ubusa, ni poussière, ariko iyo utahuye uruhara rw'Imana ugaha ikibanza muhemu yera, ivyo biba novuga amabuti Imana ikoresha mu buzima bwawe maze bigashobora kugufasha. Nagomba gutangura gusenga imbere yuko dutangura. Data mw'izina rya Yesu nongeye kugushima kubw'uyu munsi, nongeye kugushima kuri uyu muntu anteze ugutwi. Ndasaba ngo uvugane nawe uyu munsi d'une façon particulière. Ndasaba ngo umwirure, ndasaba ngo umuhezagire, ndasaba ngo umukure kico kimuremereye. Uyu ariko aratumviriza yararushe, yararemerewe n'indero y'abana. Uyu munsi atahure yuko muri wewe harimo kwidegemvya. Nongeye kubigusaba mu izina rya Yesu, amen. Ndashimira Imana intahe twaronse kuva dutanguye aya matemperama y'abana. Nk'uko twabisubiyemo kenshi twabivuze, hari igihe twahora twibaza none eske ibi bintu hari abantu bizokorako, ariko turashimira Imana hari abantu batwandikira batandukanye, biriko biradufasha. Hariyo nk'intahe y'umuvyeyi yatwandikiye ariko aratubwira yuko vyamushitse ahantu akihana kuko umwana wiwe yaramurembeje. Aravuga ati ikintu camfashije nuko nize umwana wanje kutamwaturako amajambo mabi. Ati mu nyigisho mwagiye muratanga, uko mwagiye muravuga, nize gukunda umwana wanje uko ari, uko ameze. Ati mwaranyuguriye amaso ntahura yuko umwana wanje chaque jour ndamuhambisha ijambo, ndamwita amajambo mabi cane cane kubera amanota yo mw'ishuri, kubona ntabona ariko ariyadapta par rapport y'ingene vyari gutegerezwa. Ndavye na effort na investisa muri we, ariko nkabona umenga retour canke ama resultat sihari. Numva ati amajambo nkoresha n'amajambo vy'ukuri mubabaza gose. Ati ubu niho mpejeje kwirada kode. Ati mwanyuguriye amaso ntahura yuko nabikoreshwa n'ubwoba kugira abantu ntibavuge yuko vyananiye kurera uwo mwana. Nukuri turashima. Hariyo n'uwundi mu mama yatwandikiye aratubwira ati mwarakoze cane kuko ingene mwagiye muradekriva umwana wanyu nasanze ariko n'umwana wanje ari. Ati hari hageze igihe aho turiko turarondera abantu bamusengera deliverance, tumva yuko ari abadayimoni. Urumva umuntu ashobora kubitwenga, ariko c'est lourd pour une famille. Donc ni ibintu biremereye gose. Avuga ati vyarashitse aho je n'umugabo umenga turiko turabiva. Donc ni ibintu novuga usanga biremereye abantu, abona babitubwiye ariko abatariko barabitubwira ni benshi bariko barabiviva. Nico gituma navuze nti Imana nuhabwa icubahiro. Nagomba no kubabwira namwe nimba izi nyigisho mutanazironkeye umwanya canke zidakorespondana namwe,
ziha abavyeyi bafise abana muziha abavyeyi nubwo wowe wumva atari wawe kuko je reste convaincu yuko ibivuzwe vyose ntaba ari ivyawe kuko tugendera mu masezo hari imyaka kumbure uzogaruka uti mbe ntimwumaze audio kuko hariyo nk'abahora banyandikira bakambwira ngo Olivier ngo hari umuntu yarungitse muri groupe ngo numvirize iyo audio ngo numvira nkoze ko ngo canibuka nanje ko ndi mu buhoro urungikira ngo none urashobora kundungikira ngo izambere ngo ndace ndazifuta zose sinigeze ndazumviriza ni ukuvuga burya hariya amasezo nimba wumva yuko utari kurafasha muri uyu mwanya iraba uwundi uziya kandi ntupfe kurungika gusa unamusengere uti Imana ukore kuwa muvyeyi rero hinga ndabaye Nathalie nawe aramutse hama tubandanye nukuri nongeye ko sura kubaramutsa ni niteka kuganira namwe ukumva kuko naho mutatwishura muri audio muri aka kanya muratwishura biciye mu message mu bibazo mutubaza nukuri Imana ibahezagire cyane nongeye no kubwira hari n'uwundi mu mama yambwiye ati neza mwavuze umusanga nca mbona umuhungu wanje rero biratugenza kuko baranangana kandi iyo bahuye vy'ukuri umenga ariko bayagara umwe rero ni umukorerique pardon yari umukorerique rero ndashimira Imana yuko igihe Olivier avuga ati harabibaza bati none umwana wacu aragwaye amadayimoni je ivyo naravyibajije nico gituma natwenze navuze nti none Mana ntibishoboka ariko chaque enfant spécial umwana wese arafise impano Imana yamuhaye je nibaza yuko no akofise ingora no ko ba posséder no ko shaka autiste canke naho no ko afise imwe mumbi imwajita no harageze igihe mugani peut-être ngaha muri iki kirere hari ikintu kiko kiramwajita je ntakibona ico arico rero ndashimira Imana yuko le fait yo gutahura ibintu bimwe bituma uruhuka hari igihe rero ucumva umengo ukukumenya aya ma information amwe bituma bigukura ko umutwaro bikakudeculpabiliza kuko hari igihe witwara ukavuga uti je vyananiye hari n'igihe vy'ukuri mu rugo umwana ashobora gutuma n'umugabo n'umugore ingorane ziza uti no ntibishoboka umwe aramufyinisha uwindi nawe uramuhana cyane donc ugasanga nta equilibre irimwo bivanye n'amatemperament yanyu deja kuko bisanzwe ko mumeze bisanzwe peut-être na sensibilité y'umumama na sensibilité y'umupapa usanga kenshi tabimeze kimwe rero ni byiza imaze kubitahura uvuga uti abo rero ndavyumva ukumva uraruhutse ukumva vraiment biranagufashije aho cancishamwe hari abavyeyi batwandikira batubwira bati jewe ndirerana umwana urumva ugaca usanga rero arita ko novuga culpabilité arikondana gose kuko yumva yuko umwana yamugaye cyane cyane nk'iyari umumama aravuga ngo uyu mwana ngo yaba mfise se ngo yaba sahari urumva ibi ntavyo yari gukora ariko nagomba kubabwira umva agira se atagira se abana baragora afise abavyeyi babiri naho aba bana na grand-mère na grand-père mukaburera muri bane ivyo abana baraca muri uto dukrize twose kandi bafise amatemperament atandukanye rero ntimwicira imanza ngo nuko ndi jenyene nuko ndamurera jenyene canke hari n'igihe uca usanga ukazishavu cane kugira ngo donc ugerageza novuga gukoresha ishavu rya babiri ukaca usanga rimwe na rimwe uri kubikora mu nkomezi zawe ugasanga urishe ivyo wokiza donc naka kantu gatoya nagomba gushiramwo kuko uvuga ngo uri wenyene cyane muri babiri uri wenyene turabitahura cyane nukuri biragoye hari igihe muravuga ntiyaba ntari kubena Nathalie nukuri sinobikura gato imbere ariko nagomba kubabwira umwe wese mu rugeza rimwe Imana igomba kukurankontra muri bezo yawe kugira ngo igutabare nico gituma Yesu yavuze ati vyoba biravyiza yuko ngenda kuko nagiye ntimuzoronka umwitsa umufasha hinge mpe natarabandanya ego rero urumva ce tubandanye muri kica cigwa unumutuza kuvuga iciba phlegmatique nabana bashaka kumera kujya kwa bakuze bafite ama specificité nkajya bakuze nabana bimico ituje umuntu yohava avuga ati naturellement n'abantu bafite imico myiza n'abana badasohoka du lot bama bari bameze neza ntibagorana kandi n'abana boroshe gufata amajambo make nukuri baroshe kurera nta nduru batera kuko n'abana bari assez introverti mugabo naho bari introverti sabana bari anxieux nka kujya kwa mélancolique si babana bashobora gushanja ama humeur kujya kwa mélancolique oya n'abana bari stable mu ma émotion yabo kandi abana bashobora
bashobora kuryoherwa facilement bazi kwiyadapta mu bantu facilement donc vy'ukuri ari muri environnement iri stable atacamukomerekeje ata kintu kimuhama ata traumatisme ihari n'abana biyadapta facilement bazi kubana n'abantu kandi abantu bakunda donc umoja make si umwana agorana si umwana yosa entre guillemets ko atera ikibazo kubera contrairement aux extravertis nk'umusanga n'umukorerike si abana bagaragaza cyane rero ibigumaguma byabo baravyerekana mugabo si umwana azorenga imbibe cyane si umwana agorana donc rero n'abana b'abana beza amajambo make qui aime les petits plaisirs de la vie kurya utuntu twiza udusuguti tuhari ugasanga ni wa mwana yo kwama aja kurondera ibintu wowe wabitse mu kabati biryoshe kurusha abandi nta mwana adakunda imbombo nta mwana adakunda amagato nta mwana akunda ibintu bisosa bose mugabo ni babana utwo kurya twide badukunda akunda nko kurya neza akunda nko kwambara neza specifian mugasanga n'icumba ciwe ugasanga mu gihe afite nk'icumba ciwe ari wenyene n'umwana usanga akunda ibintu byo bipanze kugira ahantu aza kurara haba hari reposant tutose umwana w'umukobwa w'umuflegmatique ndababwije ukuri icumba ciwe ndatwenga nkajyama hasi kuko je ne comprenais pas sinari bwatahure gushika ubu igituma icumba ciwe umenga ni sanctuaire winjiyemo hari propre hari page harapanze donc ni spécial rero umunsi nsoma muri izo article zerekana abana bariko baravuga ati erega ni normal kuko n'abana qui aime jouir de la vie ibintu bisanzwe vya misi yose kurya neza kutuntu twiza kurara heza n'abantu batagorana n'icumba ciyo kikaba kimeze gutyo nyene kuri ivyo bintu Nathalie yariko aravuga bakunda utuntu twiza tw'ubuzima ndazi yuko hari mu gatondo nko ku wa gatandatu mu gihe bataba bagiye ku ishuri uwo mwana w'umuflegmatike dufise ni ukuri ugiye kuraba ariko arafungura cyangwa iyo hageze yuko afungura ubu barakuze nko muri wikende hari igihe usanga yafashe batoyi biwe kabitaho arafise ingene utuntu nyene aba yateguye ni ukuri womenga ni muri restaurant aba yateguye udustronyonyo utuntu nyene turyoshe utuntu twiza urabona yuko icumba ciwe ni ukuri umenga ni hoteli umenga arakoresha na rate agapimba turiko turiga kuri iyo tamperama rero twaratangaye bariko baradekiriva abana yuko bameze uko ni ukuri womenga bariko baradekiriva umwana wacu cufata rero turafise umwana ameze uko ukaca ugira n'uwundi nawe umve aho ishesheti yataye n'ikirato n'iki ntumugore kandi umwicaje ukabimubwira arabikora kuko urabona yuko mu maso akuraba akumva wabigize byinshi kandi ukabona yuko ni ukuri nta komplena igituma ntabyumva muribuka turi ko turavuga abasanga duhereye kuri uyu nyine ariko aravuga ari we jewe urumva hari igihe nshika nkaraba icumba cyo umukobwa we wanje hicara nkavuga n'uyu mwana n'ukuri nuko ari umwana wanje yonyicarika akaba makuru bigakomera urumva usanga utuntu twiye dusukuye ibintu biri ku murongo bimeze neza nicyo gituma ni byiza iyo biravye kuko hari abantu babayeho mu buzima bwo kwikompara n'abavyeyi ugasanga uriko urakompara abana ngwe mukuru wanyu ngo ameze ukunye canke mutoyi wanye yakoze ibinye yagize ibi donc ni ukuvuga hari abantu muri iyo tamperama babifise aho rero ndazi ikibazo umuntu aca yibaza none abo batabifise tuce tubareka oya mwibuke yuko bose uko bari n'amaeneriji nagereranije n'umuyagankuba umuyagankuba wose urakeneye novuga urutsinga rushobora gukanariza iyo eneriji donc nimba ari umukorerike ari umusange ari umumelankolike cyangwa ari umuflegmatike bose barakeneye kuba kanarize umwe wese muri specificite yiwe hama ikindi nacyo nokongera ko cy'abana b'abaflegmatike ni abana comme d'habitude ari abana b'abanyamahoro usanga ari abana bakunda kurenganywa
barababonera abandi nk'ubu muramubona n'umunyamahoro aba yahebeye abandi urumva ni wa pasa la dernière donc aba yabaretse si ukuvuga ngo ni uko abaruta gusa oya ariko urabona yuko muri nature yiwe kumva yuko abahebeye abandi bapasa imbere urumva donc urabona yuko arafise ikintu cya empati cyo kwiyumvira uwundi no mu kibanyi ugasanga n'abana b'abagenzi bamukunda kuko yama bahebera cyane urumva baramuhebera arabahebera urumva arabahebera utuntu twose baba bagombye kumutwara yatanze yarekuye urumva ni muri cya kintu ciwe cyo kuba umunyamahoro cya kintu hose cyo kutagomba konfrontasiyo bihera ngaho nicyo gituma rero abantu bakuze bariko barumva turi ko turavuga amatamperama baricara bakibaza bati none ni gute nohindura tamperama yanje ni gute je noja muri konfrontasiyo uve ntuzotangura kubijyamo a 39 ntuzobijyamo a 55 ntuzobijyamo a 25 urumva nicyo gituma hari ijambo twakunze kuvuga ngo niba washobora gukiza umwana ari muri wewe uwukuza azoca akurikira ni ukuvuga iki ni ukuvuga hari ibintu biri muri wowe kuva ukiri muto ntibishobora guhinduka du jour au lendemain nicyo gituma bihwanye n'ijambo ry'imana bigahwana n'igikorwa mpwemu yera akora mwibuke ijambo ry'imana riravuga na cyane cyane ndibaza nubwo ari rya twese kuba phlegmatique riragira plus de poids ijambo ry'imana rivuga ntitwahawe mpwemu wa timidite ariko twahawe mpwemu wo gushira ubwoba wo gushira amanga wa assurance fermete imana ishimwe cyane donc icyo nicyo cyiza cyo gutahura ndi umuflegmatike ndi umunyamahoro sinkunda confrontation nubwo mpamagariwe hamwe kuba umuntu ari ferme si ibintu byihuta kuba muri jewe rero sinza kubiforsa urumva rero nicyo gituma ni byiza w'ikibanza muhemu yera mu buzima bwawe ni ukuri sinzi ko umunsi umwe tuzofata umwanya tukavuga kuri muhemu yera tukavuga ibyo akora ni byiza kumuha ikibanza kumutumira c'est pas pour rien yesu yensiste avuga yuko bikenewe ko turonka muhemu yera ko tuzura muhemu yera pawulo akongera akensista akavuga ati ntimukaburegwe vino ariko mwuzure muhemu yera kuko turamukeneye chaque jour kubera twavuze ko abo bana ari abanyamahoro kandi amfite banagira na succès mu bagenzi babo kuko babahebera kandi bamabwira tendance yo kwama ariko baratanga kandi ni byiza cyane umwana atanga umwana mwiza ni byiza ariko ni umwana usi umuntu ategezwe kwigisha la fermeté yitwa Clara umuflegmatique wacu ntazi kuvuga no ntiyarazi kuvuga no urumva ugasanga abana b'abanyi baraje turashobora gukina ngo wi ibintu byose urafise nagice ndamwigisha ntibikunda sera usi amapersonnalité cyangwa amatemperament y'abavyeyi atuma umwana amukadra. Est-ce qu'il faut être gentil? Ni byiza bien sûr, ariko il faut pas être naïf et il faut apprendre à être ferme. Haramaze iminsi myinshi ugasanga ko nabwo nti no ujya mwana aje aya masaha amasaha yo gukina aya masaha n'amasaha yo kwiga ngurumva birango ukabona ko apfuye ahwereye ariko uko iminsi yagenda rimwe muri gihe numviriza nkasanga by'ukuri rega yize kuvuga no acambwe to yayo ubu n'amasaha yo kuvuga no ubu n'amasaha yo kwiga ubu ntibishoboka canke turaza kubera abahanyuma hinge mbaze mama kuko wewe yeyo kuproteja ego yiwe donc nabana bien sûr nk'umuvyeyi w'umukolerique avyigenjejemo neza aramwigisha guhagarara gushira amanga kugira position akaba ferme akagumana iyo personalite iyo temperament yiwe mugabo akagira une personalite yuko abantu batamufyonda batamugendera kuko twabonye yuko abo bana nabana cyane baca banacinyizwa bageze ku ishuri nabana ashobora gucinyizwa cyane utabizi nabana be mama bahebera ugasanga umwana yarabaye intimidé pendant des années si wa wundi avuga yuko bamwantimize bamugoye cyane nk'ibintu byo bahanze bakwantimida bakagutera imitima mibi hari n'abana batangwa no kwiyahura malheureusement mugabo ugasanga ni wa mwana atazovuga atazoshira habona ingorane ahura nazo kubera iki kuko ni muri we guhebera abandi n'ibisanzwe ariko umumara akora iki bamucogojeje yagize ingorane atamara yashavuye urabibona mu maso umukoreye hikacagira ikaragwana
wowe abishyira mu nguvu. Donc ni umwana rero umuntu ategerezwa kwiga guproteja rimwe na rimwe muri assurance cyane cyane muri we. Rero Imana ibahezagire cyane, tuzosubira kubandanya kuvuga kuri uwo mwana w'umuflegmatike, amakarakterisitike yiwe. Imana ibahezagire rwose, mugire umunsi mwiza cyangwa umugoroba mwiza bivanye naho muri.